Pamiarsa, pamargin vaksinasi COVID-19 ring Buleleng sayan digelisang katujuang majeng pelayanan publik miwah pamikarya swasta pinaka silih tunggil prioritas sajeroning manggihin target 3.000 vaksinasi nyabran rahina ring Kabupaten Buleleng. Vaksinasi COVID-19 majeng pamikarya swasta miwah pelayanan publik puniki kadadosang silih tunggil prioritas antuk manggihin target 3.000 vaksinasi nyabran rahina ring Kabupaten Buleleng. Pemkab Buleleng mawali nglaksanayang vaksinasi COVID-19 majeng 300 sasur diri pamikarya swasta pamekas ring PLTU Celukan Bawang. Kawentenan 300 sasur diri sane kadaptarang antuk ngamolihang vaksinasi luire kalih diri nenten sida nyangkepin prasarat molihang vaksinasi. Kepala RSUD Anguswisia Dr. Ketut Parining maosang, vaksinasi sampun kaicen majeng pamikarya swasta miwah pelayan publik, minakadi pamikarya bank. Vaksinasi ring PLTU nyarengang 23 tenaga kesehatan miwah 330 vial vaksin. Kawentenan 300 sasur diri pamikarya swasta puniki sayuwaktiipun wit panegara Indonesia raris antuk kawentenan 137 diri pamikarya tiosan pinaka warga negara Tiongkok. Kawentenan WNA Tiongkok inucap kantun nyantosang galah saking konsulat panegaranipun. Ini kami ada beberapa yang sudah kami layani. Dan sebelumnya kami off the roadshow ke pelayanan-pelayanan publik seperti kayak gini. Terus dari berapa hari ini kami diizinkan untuk membuka pelayanan pos di rumah sakit. Saya mohonkan ini biar cepat karena karyawan kita supaya sehat gitu. Jadi tidak berpengaruh, supaya tidak berpengaruh pada operasional dari PLTU. Kalau ada yang sakit kan otomatis kita bingung dan mempengaruhinya nanti. Vaksinnya dari provinsi apa dari kabupaten? Sebenarnya vaksin ini saya minta dari Provinsi Bali. Saya minta pada Pak Gubernur, Pak Gubernur memberikan fasilitas untuk ini dan diteruskan ke Kabupaten Buleleng. Pemkab Buleleng setata rajeg nglaksanayang lobi majeng pemerintah Provinsi Bali antuk ngwewehin kuota vaksinasi majeng Kabupaten Buleleng. Santukan Buleleng madue penduduk pinih akeh saking makudang-kudang sektor. Komang Yuda, Bali TV.